Awe mainta 8 or nos a start dia. Nos tabatin señora Joanna Casana, ku ta e representante di Aruba, Kòrsou, Surinam i Sint Maarten na UN. Primeramente, nan a bin presentá e United Nations Common Country Analysis, ku dus ku nan a traha di nos isla, nan a hasi un scanning pa tira un bista kon tur kos ta bayendo tantu ekonómikamente, pero tambe den e parti infrastruktural, e parti di laga nos bisa di nos kumindanan, e parti sustainable di e isla. I nos por bisa ku un di konan ku a hala atenshon i ku mi ta kere ta algu ku ta resaltá kaba ta ku e desaroyo a tuma lugá muchu na un banda di e isla i tòg falta pa tin desaroyo na e otro banda, tantu no solamente manera nan ta bisa, no per se e mester ta un desaroyo ekonómiko, pero tambe e por ta e parti di housing ku bo ta krea tòg un siudat pa bai biba den e parti, laga nos bisa, pariba di nos isla. Ke men diferente puntonan manera ta awe mainta nos a yega, dus nos tin ku bai kaba di analisá sigur e puntonan ku a bin dilanti. Entre otro tambe a papia di e otro, laga nos bisa, retonan ku tin komo pais i komo mundu. Nos tin ku wak e SDG-nan, kon leu nos ta ku nan, kiko mas falta pa por kumpli ku e SDG-nan aki, e parti di e Small Development States, kon Aruba siendo parti, laga nos bisa, di Reino ta hasié un tiki difísil pa yega tambe na fondonan di supsidio, pasobra bo ta den un struktura ku tòg ta duna bo, laga nos bisa, un otro status, pero e realidat ta ku komo isla bo tin e responsabilidatnan i bo tin ku zòrg pa un edukashon, bo tin ku zòrg pa prizon, bo tin ku zòrg pa enseñansa, bo mester zòrg pa tin tambe, laga nos bisa, e parti di salubridat públiko bon hinká den otro, bo infrastruktura. Dus bo tin retonan komo pais chikito ku bo mester ta up to par, pero bo tin un presupuesto, laga nos bisa, tòg limitá pa bo por kumpli ku tur e rekisitonan aki. Anto, entre otro, un di e otro puntonan tambe ku a bin dilanti ta e prizon nobo ku UNOPS, ku ta kai bou di e mesun United Nation aki, a hasi assessment, a hasi design, a presentá esaki tambe na Parlamento un par di siman pasá. Dus nos a deliberá riba eseinan tambe kon lihé, pasobra atrobe bo ta keda den e mesun retonan ku bo mester kumpli ku derechonan humano, i e situashon ku nos prizon ta den dje no tur ora por garantisá ku ta kumpliendo ku e derechonan aki. Dus mi mester bisa un reunion hopi ameno kaminda ku tabatin bon interkambio i dunando bo tambe kiko ta e posibilidatnan ku tin komo pais ku por hasi uso di ayudo tékniko, ayudonan, sostennan ku nan por brinda pa bo por garantisá tambe di por kumpli ku, laga bisa, e sustainable goalsnan aki.